a lu ai nhtoi, RFA Jinghpaw TV kabu gara shakram dat ai. Ndai bai shiga lamang hta, machyin ai galaw ai Jinghpaw ginra majan 5 ning hpring lamang hte seng nna, alak ni tang madun na re. Myen mung kata asuya dap hte Wunpawng mungdan shanglawt hpung KIO lapran, 2081 ning kaw nna kalang bai byin wa ai Jinghpaw ginra majan gaw, ndai shata praw 9 ya shani hta 5 ning hpring sai re. Ndai shani Jinghpaw mung shawa hte hpyen yen masha hkying kaba gaw, ya na zawn Jinghpaw mungdaw mare daju Myitkyina e lam hkawm let n-gun madun ai lam galaw wa sai. Dai hpang, majan 5 ning hpring myit dum lamang hpe, Myitkyina shata pru mana wang e alak mi galaw ai hta, Myitkyina hte Waimaw mare kaba lahkawng na, hpyen yen hte shawa masha mun myi jan sa du shang lawm wa sai. Lamang hta du sa shawa masha ni gaw, majan lawan jahkring na lam, shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai ni hpe lawan ai hku jat ja ahkyak la ya na lam, hpyen yen ma ni hpaji lam hpe asuya kaw nna alak mi lit la ya na lam hte, amyu shayi ni hpe roi rit ai lam, ya jang hkring, ngu ai laika poster ni sharawt let hpyi jahtau ai lam galaw wa sai. Myen hte KIO 5 ning majan a majaw, Jinghpaw mungdaw hte Lahta Sam mung hta pru wa ai hpyen yen IDP sen myi jan rai nna, shanhte hta law malawng gaw, KIO up hkang ginra Miwa ga jarit mayan dabang ni hta shanu shingbyi nga ai re. Mung shawa ra lata ai Amyu Sha Democracy Ginjaw NLD Party asuya tai wa ai lai wa sai April shata kaw nna, Myen hpyen dap gaw KIO hpe kalang bai majan baw gasat wa ai lam ni galaw wa sai majaw, wuhpung lahkawng gasat gala majan ni shara shagu byin nga ai re. Hpyen yen tsinyam IDP karum ntum jaw ai lam hpe, seng ang ai mungkan Wunpawng Hpung UN hte mungdan ga daga karum ntum hpung ni shayawm wa ai majaw, hpyen yen ni yak hkak jam jau hkrum nga ai re. Shinggyim nau na karum ntum law hkra hpe matut karum jaw na matu, Jinghpaw mungdaw kata IDP hpyen yen ndau hta hpyi lajin tawn ai re. Ya asuya nnan woi galaw nga ai, jaw prat 21 Panglung zuphpawng gaw, hkum tsup ai zuphpawng rai ra ai, shawng na Panglung ga shaka hte maren, bum nga amyu sha ni a madu up hkang ahkaw ahkang nga ai, jat ai Federal munghpawng lawan gawgap na matu, ndai Jinghpaw ginra majan 5 ning hpring nhtoi hta, Myitkyina Wunpawng amyu sha mungbawng rapdaw wa mara kaw nna, ndau hte hpyi lajin dat ai re. Ndai bai shiga lamang ndai gaw hpung dim dat sai, yawng ngwi pyaw nga mu ga law.